Mandibulise kone bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kone balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Baphulaphulike lapha sithetha ke ntokuba iKaizer Chiefs siphinde ke yenyusa ibhajethi yeqaxe. Baphulaphulike into ukwenza into yokubana ke ikwazi ukuthenga abadlali abafunayo ke apha kule mpela sizwe kwetransfer window zawuvuleka. Baphulaphulike iKaizer Chiefs ibekile ke loo nto, yacacisa ke baphulaphulike, yatsho yathi sizathu sokubana yenze loo nto ifuna ufaka ke abadlali ke abaluqelimba phaa kweKaizer Chiefs. Yabala ke indawo ke efuna ukuzengeza, yathi ifuna ukwengeza ugoalkeeper, ifuna ukwengeza central midfielder, ifuna ukwengeza left back, ifuna ukwengeza right back, ifuna ukwengeza striker, ifuna ukwengeza ke winger. iKaizer Chiefs izibekile zonke ke ezo positions ke efuna ukuzongeza. Nizawukhumbula into yokubana ke bacacisile ke bayibiza bathi ke iKaizer Chiefs ke ifuna ukwengeza ugoalkeeper ke onguXolani Ngcobo. Yaphinde iKaizer Chiefs yabiza pha umfana left back pha uFawaz Basadian, yazobiza phaya ke umfana ke right back right back pha uLungelo Bhengu, yazobiza midfielder pha enguNeo Mayema, yazobiza enye ke engulomfana ke wakwaSalam, yazobiza istriker singuFiston Mayele. Ithi ke Kaizer Chiefs ngabo bantu ke funa uqale ke ibafake bazole pha ngaphakathi eNaturena. Nizawukhumbula into yokubana ke iKaizer Chiefs le baphulaphula ke kunyaka opheleleyo ke ibhajethi yabo ibe-50 million abafana abadala, kwathi xa uqala uJanuary bengeza u10 yayi-60 million besenza into yokubana ke baze bangaxakeki. Ngoku bayiphakamisile ke ngoku yi-80 million, ngoku benza into yokubana ke ngoku baze bachole wonke lo mdlali ke bafuna ukumfaka pha kwiqela leKaizer Chiefs ke. Ukiphulo ke lapho kuMr Nabi ke lokuqoqa lokwakha le team, njengoba ke uJesse Kamutaunga beseyicacisile wathi ke bona beyimanagement eKaizer Chiefs ke bamoseka uNazarethin Nabi ngoba bayamazi ukubana ke ufike kunzima, futhi ke bebengajonganga nto ingako kule season yokubana ngajika izinto zibe ngamatye. Bayazi ukubana ke kunzima kunyikinyiki pha kula team, bayazi ukubana yonke le project ke izawuthatha isikhathi. Sebemjonga into yokubana ke abe seyiqalisa pha kwisizini ezayo eze nayo kakuhle. Sebebulela into yokubana ke beselapha kwe-semi-finals apha ke kwi-Nedbank Cup, besepha kunumber 8 phantsi kweliga lapha eMzantsi Afrika. Bemcela into yokubana ke makenze sure into yokubana ke abaphumi pha kwi-top 8. Kona ke bona beyimanagement eKaizer Chiefs ke bamsapota kakhulu, futhi ke bamnika yonke support yabo beyimanagement. Bathi basho into yokubana uNazarethin Nabi uzawajika amatye pha abezi zonke. Yiyo laa nto ebetheka uJesse kuyacela into yokubana nani ke balandeli ke nize ninike uNabi intobeko, nize nimsapote, nimoseke noba kuyehla kuyenyuka, nimoseka ngoba kule game apha kule season umfana omdala usazama uqoqa, uzawuqoqela pha kwisizini ezayo. Njengoba ke sinixela into yokubana ibhajethi ithe xaxe yi-80 million, kusho ukuthi iKaizer Chiefs ngenene nangenyaniso ke izimisela ukuthenga abadlali ke abasemgangathweni abazokwazi ke ukuthwala le team pha kwisizini ezayo. Nani ke baphulaphula ke ningake ningene nitshone into yokubana niva njani, nize ke ningakhohlwa usubscribe kule channel kuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.